Palo odova džalas sine ko diza hem ko gava te propovedinel hem vakerel e Devleskoro carstvo. A oleja sine o 12 džene. Hem nesave džuvlja koj sine saskjarde taro bilačhe duhija hem nasvalipa. I Marija vakerdi Magdalena, kolatar sine ikle efta demojna. Hem i Joana, i romni e Irodeskere službenikoskiri, o Huza. I Suzana hem but javera džuvlja koj pomožinena len sine odova so isi len te den taro po imot. Otkoga kedingja pe bari gužva hem koga o manuša taro sa o diza ale ki leste, vakergja lenge ki parabola. Iklilo sejači te sejnel seme. Hem džikote sejnela sine, disave pele uzo drumo, hem gazingje len. Hem o nebesna čiriklja hale len. Javera pak pele ko bar, niknongje hem šukile, soske na sine sapano. Javera pele maškar o kare, hem o kare barile olencar, zagušingje len. Javera pele ki šukar phuv, niknongje hem angje 100-kratno plodi. Koga vakergja odova, vikingja: Kas isi kana te šunel, neka šunel. A oleskere učenikija pučle le: So značinela akaja parabola? Ov pak vakergja lenge: Tumenge tano dendo te džanen o tajne taro e Devleskoro carstvo, a javerenge dela pe ko parabole. Agjaar so dikhindor te na dikhen, hem šunindor te na haljoven. A akaja parabola značinela: O seme tano e Devleskoro slovo, okola uzo drumo, ola šunge, palo odova avela o beng hem lela le lendar o slovo taro olengere srcija, za da te na poverinen hem te na spasinen pes. Ko bar tane odola koj štom šunena, radostea priminena le o slovo, ama ni ola nae len koreno, verinena nesavo vreme, ama perena ko vreme ko iskušenija. Okola koj pele maškar o kare, ola i tale adala koj šunge, hem koga džana peske, zagušinena len o sekiracije, o barvalipa, hem e životoskoro zadovolstvo, hem na anena zrelo plodi. A okova ki šukar phuv, ola i tale okola koj ka šunen o slovo, arakhena le ko šukar hem čisto srce, hem anena plodi ko trpenie. Nikoj koj thargja momoli na učharela la čareja, nitu čhivela la telo kreveti, nego čhivela la ki jekh lampa momoljaki, za da te svetinel okolenge koj khuvena. Soske nae ništo tajno so nae te ovel javno, nitu garavdo so nae te haljovel pe hem te iklol ki videlina. Hem agjaar, pazinen sar šunena, soske kas isi, ka del pe leske. Kas nae, ka lel pe lestar hem okova so mislinela deka isi le. A i daj leskiri hem o phralja ale ki leste, ama našti sine te aven popaše leste baši gužva. Hem nekoj javingja leske: Ti daj hem te phralja tergjovena avrijal hem mangena te dikhen tut. A ov odgovoringja lenge hem vakergja: Mi daj hem me phralja tane okola koj šunena le e Devleskoro slovo hem ispolninena le. A jekh dive ov khuvgja ko brodi pe učenikoncar hem vakergja lenge: Te nakha tari javer strana taro ezero. Em gele. A ov zasukja dži kote džana sine brodeja. Togaš upro ezero mukla pe bura, em o brodi pherdilo pajnija. Em sine ki but phari situacija. Em ale hem vazdinge le taro sojbe vakeribaja: Učitele, učitele, meraja! Ov uštilo, zapovedingja e balalake, em baši o branija, em smiringe pe, pa ulo tišina. A ov lenge vakergja: Kaj tani tumari vera? A ola darandile em čudinge pe, vakerge jekh jekheske: Koj tano akava koj zapovedinela e balalenge em e pajneske, em pokorinena pe leske? Em gele brodeja dži ko Gadarinsko krajo karši Galileja, a koga iklilo taro brodi ki phuv, arakhla le jekh manuš tari dis koj sine le bilačhe duhija, em but vreme na phiravela sine šeja, nitu živinela sine ko kher, nego ko grobija. Koga dikhlja Isuse, vikingja, pelo angli leste em vakergja but glasno: So mangea mandar, Isuse, Čhavo e najbare Devleskoro? Molinava tut, ma mučin ma. Soske sine zapovedingja e nečisto duhoske te iklol taro manuš, kas so opsedningja le odamna, agjaar so phandena ine le ko sindžira em ikerena ine le ko sa strana. Em arakhena le sine, ama ov čhinela sine o sindžira em o demoni terinela le sine te džal ki pustina. O Isus pučhlja le: Sar tano to anav? Ov pak vakergja: Legion, soske but demonja khuvge ki leste. Em zamolingje le te na naredinel lenge te džan ki bezna. A odote korido sine baro stado taro bale so hana sine. Em o demonja zamolingje le te mukel len te khuven ko bale, em mukla len. Em otkoga iklile o demonja taro manuš, khuvge ko bale, em o bale mukle pe taro brego ko ezero em taslile. A koga dikhle o manuša so arakhena sine e balen so ulo, našle hem šunakerge bašo odova ki dis hem ko gava. O manuša pak iklile te dikhen so ulo. Pa ale ko Isus, hem arakhle le e manuše, kastar iklile o nečista duhija, sar bešela uza e Isuseske kopre, uravdo hem gogjaver, hem darandile. A odola koj dikhle odova vakerge sar sine spasimo manuš so sine le demonja. Em celo narodo tari Gadarinski okolina zamolingje le te džal peske olendar, soske astargja len bari dar. Ov pak khuvgja ko brodi hem irangja pe. A o manuš kastar so iklile o demonja, molinela le sine te ačhol oleja. Ama mukla le vakeribaja: Iran tut ko to kher hem vaker so kergja tuke o Devel. Hem gelo peske, šunakergja ki celo dis so kergja leske o Isus. A koga irangja pe o Isus, o narodo primingja le, soske sarine adžikerena le sine. Em eke alo manuš ko anav Jair, koj sine upraviteli ki sinagoga, em pelo anglo Isuseskere pre, em zamolingja le te khuvel oleske ko kher. Soske sine le samo jekh čhaj, negde 12 beršengiri, em oj sine ko meriba. Em koga džala sine, o narodo gurinela pe sine okolu leste. A jekh romni koja cidela sine 12 berš taro krvarine, em koja trošingja le sa plo imajne palo doktorja, a nijekh našti sine te saskjarel lo. Ali leske palaldan em dopringja le taro kraja tari oleskiri nametka. Em odma čhinagja latar olakoro krvariba. A o Isus vakergja: Koj dopringja pe ki mande? A koga sarine odbinge, vakerge: Me na. O Petar vakergja: Učitele, but narodo gurinela tut em mečinela tut. O Isus palem vakergja: Nekoj dopringja pe ki mande, soske osetingjum deka sila iklili mandar. A štom i romni dikhlja deka našti te garavel pe, iklili tresindor, peli ko koči angli leste em vakergja anglo sa o narodo soske dopringja pe ki leste, em sar sastili odma. A ov vakergja lake: Mi čhaj, ti vera spasingja tut, dža tuke ko mir. Džikote ov panda kerela sine lafi, alo nekoj taro kher e upraviteleskoro em vakergja: Ti čhaj muli, ma mučin le poviše e učitele. Štom o Isus šungja, vakergja leske: Ma dara, samo veruj, em ka ovel spasimi. A koga alo ko kher, na mukhlja nikas te khuven oleja osven e Petre, o Jovan hem o Jakov, hem e dade hem e daja e čhajakere. Sarine rovena sine hem tugujnena pali late. Ov pak vakergja lenge: Ma roven, soske nae tani muli, nego sovela. Hem asana sine leske, soske džanena deka tani muli. A ov astargja lakoro vas hem vikingja: Čhaje, ušti! Hem olake irangja pe olakoro duho hem uštili odma. Hem ov naredingja te den la te hal. Olakiri daj hem o dad čudinge pe, a ov zapovedingja lenge nikaske te na vakeren baši odova so ulo.